Hola mis amores, bienvenido a otro vlog con la yo, tu favorita. Señores, en este momento voy a cortarme los cabellos. Estos cabellos están de cortar, pero hay una sorpresa. Sigan viendo. Estoy nerviosa por hacer esto. Estoy con la Bendy. Carmen, yo la amo. Es la única que me puede cortar mi cabello. La única que yo dejo que corte mi cabello es esa. Tengo como más de 10 años. Literalmente más de 10 años con ella. Te estoy diciendo que cuando yo encuentro algo, puede ser las uñas, puede ser las cejas, una persona que a mí me gusta el trabajo de ellos, me quedo con esa persona. Tengo como 10 años con Carmen. Y mi chichi, di hola. Hola. ¿Cómo está? ¡Mua! Mi chichi se va a cortar los cabellos. Porque la última vez que Carmen le cortó el cabello le creció mucho. Porque mi chichi nació calva. Nació calva, pero no sé, como el cabellito no le estaba creciendo. Y cuando mi amor esa mujer tocó esos cabellos, ay claro, mi amor, le creció de una vez. So, aquí comienza el vlog. Entonces, estoy manejando para allá. Hablamos cuando esté allá. Ese va a ver lindo cuando yo te lo agarre ahora. Parezco una mujer. ¿Ves qué linda? I love como it. tú te ves con el pelo así. Para que no me gusta cortarla, pero ya después que está cortada, mira por el piso. I'm about to take a picture. My camera always dirty. ¿Eh? La cámara mía siempre está dirty. Lo está grabando. Míralo ahí, yo creo que estoy grabando. Tú grabaste, pero no grabaste lo que hay aquí. Mira qué lindo te ves tú con ese pelo. Que yo te lo lave ahora que te lo dice. Pero qué bella. Qué bella me veo yo, mi amor. Voy para un cumpleaños. El reguero, perdona. Ay, qué linda, mira qué linda. Peiné a mi chichi. Le puse esta suera que compré en Walmart for $5.50. Ya sleeping en Walmart. Perdón el reguero. Los cargos son de Old Navy en New Balance. ¡Qué linda! ¿Quién es lo más lindo? Mami. Yo.
Este, mi amor, esta new era mía. Bella. Cat. La bartender. Claro. En los controles. Vamos a preparar mimosas. Mimosas de nuestra forma. Why not? I had a big one, but Que no digan que así no se hace la mimosa porque es a nuestra forma. al estilo Catherine. So no me van a criticar. My Okay, let's see. Show the cherries. Tiene alcohol. No sé how many percent. 10%. Oigan, pues. Le ponemos el prosecco. Mucho prosecco y poco jugo. Okay. That's enough. Le vamos a poner una gotita de granadina. Pónsala. Pónsala. I don't know how to do it. Ahí un poquito. No, no tan chido. Otro poquito. Ahí. Let me shake it. Eso es para que se quede rojo abajo. Y a little sweet. Hit up Kat for bartending tips. Hello, aquí estamos. Cumpleaños con baby. Salud. Pasó un pequeño accidente. Es ok. Sí, déjame ponerlo. Mi amor. Pídame comida. Uno con mimosa. Cat ganó una basket. Where's she at? She right here. ¡Ganamos! ¡Ven, corre! Look at the basket. Dile gracias a mi nene, que ese fue el ticket de mi nene. Ese no, es de mi nene. Today is a very special day. Porque es mi anniversary, my anniversary with my man. Babe. So dry. He's so dry. No dice hello. Hi blog. Hola amiguis. Hoy es un día muy especial. Hoy tenemos 4 años con mi marido. Claro, estamos casados. Para que lo sepan. Nosotros vamos a salir a comer. Vamos a depositar a la Bendy donde mi hermana. Passenger Princess. Oh wait. What are we going to eat? To the Bonefish Grill. It'd be so good in there. I like it. Their shrimp. What is it called, babe? Them shrimp. I don't know. Coconut shrimp. It's not coconut shrimp. It's yum yum shrimp. Yum yum shrimp. I love it. I love it. I love it. Good choice. Who picked it? This time it was me. Well, who found the restaurant? It was my man. But I picked it today for our anniversary. 4 years. Delen with his crazy ass. How I feel, babe? Delen with me. Every day a battle. That's how I feel. Every day's a battle. How? Oh yeah, what did it get how? How is a battle?
say no. He playing. He playing. It's my baby. For lifers. Bye. This right here is so good. ¿Qué yo voy a comer? This is the menu. ¿Qué yo voy a comer? Yo no sé. Vamos a ver. Esta that is so good right there. Me cogí una cervecita, claro. My camera. Oh. This is so good right here. This looks so good. Side of the potatoes here for you. Thank you so much. You're welcome. Sorry. Enjoy, guys. Thank you. This. He wants to. I'm good. Period. We got the Nunca en mi vida yo me imaginé que yo voy a venir a YouTube con un tubi. Pero como ya a mí no me importa y yo soy real, no importa. Me voy a poner lashes because I'm gonna be a bad bitch today. Estas lashes yo las compré en Amazon. Cuando yo sea un influencer, voy a tener un link, whatever. Tú sabes de esa gente que ponen, go to my bio and click on it para yo ganarme mi cuarto también. Viene con todo. Viene con el lash bond. Déjame ver. Viene con las lashes. Con el bond y el seal. Y con el remover, claro. Y con el pincel. Señores, voy para un baby shower. Me hice los cabellos, por eso tengo un tubi. Me tengo que hacer las lashes. And yeah. I'm guessing the este primero. No va a durar mucho grabándome con un tubi, mi amor. So, para que no se acostumbren. But at the end of the day, I'm a bad bitch, so it don't matter. Esta es mi primera vez haciendo esto. Bueno, de esta forma. Mira. Vamos a ver si es más fácil. Un 13. Coño, pero... Ay, ya yo veo. Ok. Estamos empezando bien. Estamos empezando bien. Se ve que va a ser fácil esto. Ok. Ok. Oh my God, like... Ay Dios, ayúdame en esta vuelta. Y se me está pegando todo aquí arriba. I guess you're supposed to do like that. No sé, pero está quedando bien. Van 2 13s. 3 13s. Ok, pero está fácil esto, mi amor. Está bien fácil. 12. Ok, 12, no te quiere pegar. Ok, 12. I don't know how I feel about these, but whatever. 12, another 12, 2 12, 3 13, 2 12s. Hello? You, What's up? where you at? I'm home. Why you didn't call me back? I'm busy. What you mean you busy? I was busy. What you doing? Doing my lashes. You
Doing what? My lashes. Hey, tú no puedes llamarme para atrás. No. No, I couldn't. Fuck. Anyways, before I got really interrupted. What happened? Oh. Before I got really interrupted, I finished my lashes. Done. They look good. They could have been better, but I'm in a rush, like always. I want to show my hair so bad, but I'm just waiting till I look like the baddest, like I always am. Señores, estamos donde Madeline. Me voy a hacer mi maquillaje. It's me with this tubi. Parezco una loca, but no importa. Can't focus on me. Baby, can you focus on me? Hands in the stove, had a faucet running and I keep looking at you. Stuck on your phone, stuck in your zone. You don't ever. Of course, no pude grabar nada. Can't focus on me. Baby, can you focus on me? Hands in the stove, had a faucet running and I keep looking at you. Stuck on your phone, stuck in your zone. You don't ever, but I don't wanna give up. Baby, I just want you to get up. Lately I've been a little better. Wish you would just focus on me. Can you focus on me? Baby, can you focus on me? Can you focus on me? Some cheeses, some bread, and a period. Like a whole bunch of Easter eggs. Dog eggs. Pastel. How you turn it on? Easy. Vlogger. Eso cuando yo estaba allá con Caribe, ella me enseñó, tú sabes. Hay comida para hoy y para mañana. ¿Y cómo caro la pago ahora? Señores, ayer lo di todo, se me fueron las pestañas. El baby shower estaba muy nice. Ella no me va a dejar, ¿verdad? El baby shower estaba bien, muy lindo todo. Muy, pero muy lindo. I'm gonna order this SHEIN. SHEIN, we're gonna try this again, okay? I didn't order much. I only ordered like stuff for workout. Vamos a comenzar. I got these bras. Ahora que me sirvan. It looks like it's not gonna fit. Even though it's one size. I got white, this bright pink, blue, and black. I don't want to see your mom succeed, Amora. Tú siempre tienes que dañar. I got this, mi amor. Estas son mis favoritas. Mis favoritas. Esta tela es el final. I love this. Esta tela es como stretchy, swag. It's like a skin dupe. Love. I got this pink color in a size medium. Yo amo esta tela. Got estas dos leggings que son negras, que como like you no puede verlo, pero it's like ruffled atrás and it's black. Cause one thing about me, I'ma always have black leggings. If you see me wear a lot of black leggings,
It's more than one, sis. Compré el Skin Dew en black también, because no tenía negro. Señora, yo tengo mucha ropa negra. En a size medium. Esta es la otra legging negra, lo mismo. Because I hit twice, because I wanted 2 of the same. Este ganchito, mi amor, que lo amé. Mira qué lindo. It's like a bow. So cute. Y agarra todo mi cabello porque si sabe que yo soy... Tengo los cabellos cortos. Dime, mi amor. Espérate que nos vamos a bañar, ¿ok? Este color. So nice. I love, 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 love. Compré pink. Another Skin Dew. Yo compré 3 por $80. Pink, negro, light. Well, dark pink, light pink, and black. Mira, recógeme eso, please, mami. Dame eso. Oh, también compré media. Que tienen a little ruffles. It has like the ruffles. Para ponérmelo con mi Adidas. Or any of my stickers. Vino... I don't really like this color, but whatever. 1, 2, 3, 4, 5 pairs. Compré these headbands. Claro, mi amor. Tengo white, beige, pink, light pink, well, light pink, pink, and black. Déjame ver cómo se me ve esto pink. Como que yo pensaba que iba a estar como un chima. I thought it was gonna be thicker. Déjame ver. I don't know how I feel about this. No sé cómo me sienta. I don't know how I feel about this. No sé. Vamos a ver. En el futuro. Mami, please. Deja eso. Tu mamá trying to film a video. Sí, ¿quieres? No sé. I thought it was gonna be thicker. No sé. I'm gonna have it there just in case. Señores. Bien, compré estas pesitas. Can't wait to wear them. They like a pound. So cute. Para la mano. Well, eso para los pies. I'm gonna use it for my hands. Para cuando esté corriendo. So, get rid of this fat. Period. Esto. So, this is esto. Es para mí. When I'm washing my face. Y también. When I'm doing my curly hair. Cuando me estoy haciendo los cabellos. Para que el agua no me chorree. Mami. Toma. Mami. You're welcome, mi amor. Yo me expresé en SHEIN. And this was like $100. Todo esto. Ah, mi amor. Mira el BBO jacket. Pero me lo voy a poner ahora mismo. Vamos a ver cómo se ve. I love this. Me gusta porque tiene esto. Tú sabes que the weather se está poniendo medio bacano. This is nice. Mira. Okay, I love this. Estas también están. It is comfortable. Ay, mi amor. Yo necesito comprarme cada color de esto. Love this. Si me recuerdo, le voy a dejar los links abajo. Si me recuerdo. Si no, I'm sorry. Compré este 100 envelope savings challenge. I need to... ¿Qué, mami? Necesito guardar dinero. So, mejor lo voy a hacer así. ¿Y qué es esto? What is this? Oh, ya.
This is so cute. Esto es como un sport bra and it's backless. Mami. So cute. Tiene this padding adentro para que no se vea la teta. Cute. Me gusta esto. And it's really like smooth. Amora, ¿qué dime? Ella no me deja vivir. Ella no me deja vivir. Y también lo compré en blanco. Claro, mi amor. I love this. Es un chin. Tiene la espalda abierta, mamá. Un chin. Tiene el padding aquí adentro para que no se te vean las nipples. Real soft material. I love it. Y ya, mi amor, eso es todo. It was what? Let me see. I think it was $100, everything. SHEIN did not disappoint this time because yo compré a couple things from SHEIN the other day y no me gustaron. And te voy a decir ahora mismo cuánto fue que yo gasté en realidad. It was 15 things and I spent... ¿Por qué no me deja ver? Mami. I spent like $100. Mano. Hello? Mami. Mano. Hi, babe. Mami. Huh? Otro día con tu favorita, la Yo. Yo y la Bendy, Amora. Yo y la Bendy estamos de camino, que me voy a depilar. Bendy y yo vamos de camino para casa de mi amiga porque ya ustedes saben qué hora es. Es horas de depilarme porque tengo pila de pelo en estos sobacos y ella me depila todo. Ella es mi bestie, ella me puede ver, no importa. Pues bien, quiero bloguear porque después de eso vamos a salir a comer. Yo, ella y mi otra amiga. Y quiero grabar todo esto. Ojalá que el chin de batería me dé. We made it. La princess. Ay, Dios. Hablamos allá. Ay, Dios. Okay, manas. Look at no dice hi to camera. Así, amiga. Okay, amiguis. This is the crew for today. La protagonista del canal. We made it out the chat. Some Fat food. Plus one. Esta es la versión. Aquí atrás. the queen. The baddest. I'll be mad. Bye. Ahorita llega la mía, dale un sepa. Está buena. Buenísima. Hay que dar un salud. Porque esto no se ve todos los días, mi amor. Y what you order? Strawberry margarita. No. Todavía falta. Hace passion fruit. Nieve, veo. Strong as hell, bitch. The tahini is hitting. Oh, picky. We gonna wait for Raúl to be like, salud. She's coming. She coming. Buenísimo. Vamos. Dime, mi amor. No, tú no puedes beber eso. I should have said light on ice. Señores, Good job. llegó la comida. Barely. Falta. Barely. No need for. Cuando llegue lo voy a grabar. No need to because everything is so good. You're missing my face. My double chin. La protagonista de este vlog, mírala. No hay comida. My shit empty. Baby, qué amargura me da. Sabes pero por adentro estoy solo sin nada. Que ahora te Hola, mis amores. Señores, mañana es Easter y tengo que hacer las baskets. Me acabo de hacer el cabello
It's given baddie. It's given real baddie. So these are the little baskets. Yo voy a hacer 3. 2 para mis stepdaughters y una para mi hija. Si no lo saben, yo tengo 2 beautiful stepdaughters. So I'm gonna do... Yo voy a hacer las baskets de ella. Y después la de mi hija. And yo tenía eso comprado. Entonces, I'm like, I need to do the baskets because mañana yo no voy a estar rushing. También hice una compra en Forever 21. Le voy a enseñar lo que compré. Señores, ya better run to Forever 21. Because Forever 21 tiene un set, un 40% off. Ya ustedes saben. Hoy me hice mi cabello porque voy para unos 15. 15 o 16. I don't know. I was just invited. So, I bought my dress for Forever 21. Period. Like, it was last minute, so I had to rush and get a dress. But the Lord always with me. So, I found a dress. Señores. Anyways, ignore my big ass pimple. Primero voy a comenzar con la grande. She's 11 years old. La chiquita is 4 years old. Y la mía, mi chichi, is 1 año y medio. Entonces vamos a empezar. Ponerle los lollipops. Miren qué linda. Miren qué linda. Esto es una candle. Eso es un lotion para el cuerpo. Ahí yo puse candy. Este es un lipstick que se tintea. Esto es para los labios y abajo de los ojos. 2 mascarillas. Y este candy y este clip y unas gomitas porque ella tiene el cabello como yo, rizo. Entonces yo entiendo the struggle. So you need extras gomitas. So I put 3 gomitas in. This one is so packed. Esta está llenísima. Se llaman Melanie y Melania. Porque hay que llamarle por el nombre. Porque dime, di que la chiquita, la grande, dime yo. A Melanie le gusta esto, like, ella le encanta eso, entonces le voy a poner en su little basket porque se me olvidó ponérsela, claro. Vamos a rellenar. Vamos a poner el green one también. Y ya, mi amor. No es que está, tú sabes, lo más lindo del mundo, but I try. I really try. Ay, yo no le puse un egg a Melanie. Hay que ponerle un huevito a Melanie también. ¿Y qué es lo que me está pasando? Mi amor, pero Melanie está cargada. Mira qué lindo. Period. Entonces, la de Amora se la voy a hacer un poco diferente. Esta niña no juega con juguete, no juega con nada. Entonces yo se la voy a hacer muy diferente. Le compré 2 ropitas. Le compré, ustedes van a ver, pantalón. También coloché. Le compré este conjuntico que mira qué lindo, me encantan. Señores, le compré esto. A ver si cabe, porque... Ay, Dios mío, esto no cabe.
le compré esto. Bueno, la básquet de Amora no le están cabiendo la cosa. Yo voy a ver lo que hago. A ver cómo lo acotejo. Y vengo para atrás porque me estoy rompiendo la cabeza. Porque también le compré esto, pero a mí se me olvidó. ¿Para qué coloré mi Gigi? Yo no compré mucho a ella porque yo no le iba a hacer un basket porque ella no sé, como que no sé, pero ella necesita un basket también, tú sabes. Porque ella no sabe, como quiera, ella no sabe todavía, pero como le decidí poner un basket, pero no sé cómo hacerla. Entonces, hablamos ahora. Voy a romperme la cabeza porque mira. Mira. Y entonces tengo que... Eso no cabe ahí. Y ya, mi amor. Shh. Eso es todo. Me tengo que hacer mi maquillaje ahorita. Ella está durmiendo. Ella está durmiendo y son las 5:18. Y yo tengo que estar lista a las 7. Entonces yo me voy a hacer mi maquillaje y me voy a cambiar. Y le voy a enseñar, si tengo tiempo, porque yo siempre, I'm always late. So, si tengo tiempo, voy a enseñarle mi vestido. Claro que compré en Forever 21. Ah, no, yo le tengo que enseñar a ustedes lo que yo compré en Forever 21. Pero espérate, yo vengo ahora. Let me fix this. Para ser honesta contigo, se fue así la basket de Amora. 2 huevitos, su regalito, un boloncito, sus bubbles, una cosa. Y esto, yo le compré esto, pero imagínate, eso es extra. Y ya, mi amor, mira las baskets como están de linda. It is so cute. Miren qué linda. I love. I cannot wait for the girls to see the baskets. I'm so happy. Everything I do, yo lo hago con amor. Todo lo que yo hago lo con amor. I can't wait for them to see it. Y señores, déjenme enseñarles lo que compré en Forever 21. Real quick. Porque me tengo que hacer mi maquillaje. I gotta go. Dime, mi amor. Dime, negrita. Dime, la negra. Señores, si no saben, tengo un perrito, negrita. Tiene como 15 años. Not really. Since 2017. Y'all do the math. Y'all do the dog math. Tiene mucho conmigo mi perrita. Su par de añitos. Señor, ustedes pueden creer que fui yo que le corté los cabellos a negrita. Pero ella no me deja hacerle la uña, entonces imagínate. Ya, negrita. Ya, que tú te pasas. I love nerds. Yo voy a ponerme este poloche cuando el novio mío se ponga su lente. Because he look like a nerd when he put his glasses on. He be looking so good when he got his glasses on. I be like, babe, wear your glasses. My sister, yeah, esta es la de mi hermana. Because me and her are gonna be twinning. So yo le compré una a mi hermana. Y esta es la mía. Hers is medium, mine is large. Compré este pantalón large because you know summer is coming. Compré este otro pantalón. Tiene pockets. Los dos pantalones tienen pockets. And I love cuando tienen pockets. Este orange one. Este no tiene pockets, but I like this. This. Como que si está doblado, but it's not. And then tiene este patch, esta cosa aquí. It's real nice. I like it. And then the last thing is a Bible. This comes from the Bible. I love it. And then yo compré el vestido que me voy a poner ahorita. Hopefully I got time para que vean el vestido. So me voy a hacer mi maquillaje, me voy a cambiar y hablamos en un rato.
No es por nada y no es porque sea yo. Dime, mi amor. Espérate. Ay, ya vio los regalos. No es por nada y no es porque sea yo. Y Amora no me va a dañar en el momento. Pero mi amor, yo estoy... Check out... Primeramente, check out my feet. Period. By the way, this Forever 21 dress eats. Like, it really eats. This is a Forever 21... Eats. This is a Forever 21 dress. Yo lo planché. I tried to plancharlo. Don't mind, but eats all the time. Hair is given, makeup is given. Divina, the hair, the makeup, everything is eaten. Like, I'm eating it up. Like, I look stunning. Like, Amy Chichi, ella pega con su mamá, mi amor. Like, everything looks good. Like I look good. Period. Like, who the baddest? Not you. Como dice mi good sister JT. Como que ella dice? I'm gonna play it right now. Bye. I'm about to enjoy. We are about to enjoy our night, our little family. Is my man here picking me up? My man is gonna pick me up, so nos vemos. Bye bye. I'm doing rich shit. A pretty bitch shit. Super fine. Bills paid, doing fine. Pretty bitches get down on the floor. I say R&B, but bitch, I'm really hurt. Fuck wrong with niggas. Every time y'all put me with them hoes, it's gonna be big drama. One-on-one, don't know why she's so nervous. Coño, mami, tú te pasas. Un floque para pelo. Sin ropa que te quiero. No está lloviendo, pero adentro tiene un aguacero. Señora, llegué donde Joan. Llegué donde Joan porque hoy es el cumpleaños de mi bestie. ¡Claro! Today is her birthday, April Fool's Day. My sister. Entonces vamos a salir a comer, claro. Entonces llegué. Ay, está lloviendo. Llegué donde la Joan. Oh, this weather sucks. This weather sucks. I be confused. Where is house at? Diablo, mami, tú te pasas. Un floque para pelo. Disimula, pero sabe. Eyes open. Oops. Ay, hay que quitarse los zapatos cuando tú entras aquí. Claro, esto es una casa fina, mi amor. It smells so good. It smells like... yo me imagino que tú me estés esperando con una juca a mí. No. Wow. What I gotta do is make the boca, like, ya está hecho. Ay. ¿Y Joan? So voy a bañarse ahora. La princesa. No, it smells good. It's just like when you stand there. No, it's because it just sprayed with Febreze. Cool. Ay. Damn, my double chin crazy. You wearing black too? All black. Me too. Show them my outfit. Wait, let me fix it. Are you still in that space? Would you like to continue down that road? Yeah, we're very much excited and planning our family. I'm all black, so my hoodie gonna be black. This is my man hoodie. Of course, I'll be wearing his clothes. Cause why not? Me voy a darte mi lunch, tómela. I think it's okay to Ay, mi amor, Raúl hizo un pollo frito, papá. Pero papá es... ¿Quién, mi amor? Él le da 10 patas, papá. Y no lo ha probado, no, that shit looked mad good. I would never do that shit again. Why?
Bro, that fucking chicken too thick to fry. It took long. Tú supiste like 20 minutes to fry like 3 pieces. Tú sabes que yo te di un shout out. Míralo ahí a Raúl, el shout out que yo le di a él. Why? En my last video. Really? I haven't watched. No, yo no lo he puesto todavía cuando yo lo ponga. Ese es Raúl. La batería. ¿La qué? La batería. You got no excuses to vlog. For real, I got 3. 3 batteries. ¿Y cuánto dura la batería? Hey y'all. Oh shit. So es me ya, ¿no? Señores, new character on block. La Carla. Dile hola a esa gente de mi YouTube. Él es blogger, dile que te sigan a la gente. Sígame blog. Pero di el nombre. Amén. Enseña el nombre, él es un blogger también. Vamos a hacer un collab. Aquí. Ok, gracias. Pero era en YouTube, mi amor. Oh, estamos en YouTube, no tengo YouTube todavía. Tú sí tienes YouTube. Él todavía no ha posteado. No está ready. Estamos caminando. Claro. Yo espero que esos muritos me hagan soporte. ¿Por qué? Mira, esto está súper bacano. Right. Viendo VIP. Ay, míralo aquí, el VIP. I'm gonna get a couch, claro. This is so nice, pero espérate. El orientation, pero cuando tú estás en persona trabajando. Yo estoy de vino, ¿qué es eso? Sangría. Mi amor. Thank you. Esta gente es demasiado alcohólica. Mira. No puedo. Agüita.com. Try it. Try it. I have a headache. Just try it, whatever go away. Sí. It's strong. Pensé que iba a caer mal. Está picante. Deme a ver el de Jackie. ¿Es la misma? Sí. Es total, Raúl, mira. Ay, ustedes van a salir malos de aquí. Dale. Yo creo que me va a dar humo bastante. Let me see. Pero uno como comerse un pico de gallo. Sí. También. Ella pide de mango. It's all. Period. Tú eras Catherine cuando dices Don't play with her. 27 new hair. No le digas nada, que le digas unos jalones. Pelucazo no, mi amor, natural. Don't play with her. No es funciona. 27. 27. My sis don't look like she's 27. No. We all young. Óyeme, ese trago está. Bueno, yo seguro está así también. Uno es. Mira. Booty. Óyeme, pero yo estoy loca por fuck shit up. I'm hungry. What we gonna order though? We haven't done. I already got. I know what I'm Esto tú haces de daño. Yo tengo hambre. Yo, what you gonna order? Nothing. Él está a dieta. I just want like an appetizer. I came for the drinks. Como ajote su. Eat too much. It was supposed to be for the drinks, but I'm kind of hungry. Get an appetizer. I am. Did y'all know what you wanted to eat, or do you need a few more minutes? I know. Hello. Viene algo ahí. Mi comida. Me. Thank you. Venga. Eso me mola. That looks so good. How's that? Ya que por lo taste para no poder Salud. Tú sabes que me tengo que grabar comiendo, ¿verdad?
Oh my god, yo estoy de jalapeño. Amelia. ¿Qué tal, Amelia. Ay, Dios mío, Joan es activo con su fogarate. Claro, mi favorito. ¿Qué pasó? Se llama Fumar. Joan y fogarate. Ah, mira, Carly, tú me caes bien, yo te Pero doy vas a baile todo. Como espera que una buena, sigue siendo la misma pena de siempre. Que yo veo mal y no lo comparto y no lo consumo. ¿Qué tal, Cap? Que esa mujer te comente, que tú le comentes para atrás y cogiéndole el marido. It's good. Esa cosa. Claro, bello. Que la mujer de Adonis se comenta, le comentaba a Caroline en los posts y ellas se hacían repost y ellas cogiéndole su marido. No se puede confiar en nada. Esa mujer se ve como que es muy buena. O sea, de su casa. Ahí ya lo paro, pero es grande. El guianche. Déjame, dame un 2. Ey, yo. El diablo. Claro, eso es verdad. ¿Cómo todo eso? Estamos aquí reportados. Ay, no. Este double check, no, it's not. It's not aesthetic. It's not aesthetic, este double check. Dale ahí. Fuiste tú que me mandaste un video de que cómo iban a hacer, de que cuando conocieran los padres, los hijos, de que ay, no postea nada, no usa el celular, qué raro, revísalo. They going next. Señora, pero ¿y entonces? ¿Mis comidas? Y los daños What's your order? estaría Este, complicada. Aquí order. Están buenas las patas. Linda, tu cámara hizo bye bye. No, esto va mal. Ella se apaga. Ella es automática. Dale. Ya que tú seguro no le voy a echar más picante a eso. That's why I didn't put some How did everything turn out so far? Does anybody want a side of sour cream? Yes. More? I'll take Like from the... seltzer water. Yeah. Soda I'll water? take sour cream on the side. Okay. And I'll take another one. I'll take, which one's that one? The mango? Spicy mango. Yeah, but not the spicy. Just a regular mango. Yeah, margarita. Okay. That was spicy. 2 soda waters, 1 side of sour cream. Anybody wants more salsa verde? ¿No quiere? Nope. Can I get more napkins, please? Absolutely. Quiero un taco, ¿Y qué? Más happy de. No quiere comer. Yo digo que no la comida, todos saben. I was in print John, so is it? I didn't order. Oh, you didn't order? What the fuck? He didn't want to. Estamos en una situación crítica. No, lo que te pierdes, pero esta comida está buena. Joan le dijo a Raúl, come tú. Never. A comida yo me pongo pero. Hacemos un lío de alguien que quiera verlo. No salgo. Esto fue como también la careta, lo mejor. Ya esta mierda está caliente. Una Oye, Mercedes. ¿Cómo se dice? Más canten. Señores, esta gente. Igual. Me still on my first drink. Yo estoy. Dale, que te voy a hacer muy mal. Ya gusta. Pero bebe. 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jackie. Happy birthday to you. Happy birthday. Thank you.